Merhaba arkadaşlar, ben Nilüfer. Sağlıklı Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videoyu birçok arkadaşların isteği üzerine hem İngilizcesini yaptım ve bu arada dedim ki Türkçesini de yapayım. Şimdi bu videoda sizlere doğal olarak çok kısa ve kesin bir yöntemle öksürükten nasıl kurtulabiliriz bunu göstereceğim. Yani ben zaten ilaca karşı bir insanım. Çünkü bir hasta doktora gittiği zaman doktor zaten praktisyendir. Yani deneme yapar. İşte o ilacı kullanır, bunu kullanır, onu dener. İlaçlardan bir tanesi vücut kabul eder ve savunma sistemlerini çalıştırırsa, yardımcı olursa işte o hastalıktan kurtulabilir. Şimdi öksürüğün birçok faktörleri vardır. Bunlar alerjik, polenler, tozlar, hatta üşütmeye bağlı olarak nefes borumuzun tahriş olması, yani yeterli nefes olmadığı için nefes borumuzda da tahriş meydana gelir. O yüzden benim sizlere tavsiyem, eğer öksürüyorsanız mutlaka çok dikkat etmeniz gereken bir tanesi nefes borunuzun tahriş olmuş olduğu için öksürüyorsunuzdur veya yeterli nefes alamadığınız için. Hatta öksürük başladığı zaman çok konuşmamaya, yani bütün gün boyunca 5 dakikayı geçmesin konuşma süreniz. Mümkün olduğu kadar konuşmamaya çalışın. Şimdi sizlere ben çok kesin ve hepinizin bildiği bir yöntemle öksürükten kısa bir şekilde nasıl kurtulabilirsiniz? Bunu çocuklarınıza da yapabilirsiniz, yaşlarınıza da yapabilirsiniz. Şimdi malzeme olarak bir tane su bardağı. Ben içine bir tane kaşık veya çatal koyuyorum. Çünkü bunu da size anlatacağım sebebini. Bal, yani burada Amerika'da yaşadığım için böyle bir bal buldum. En doğal bal şu anda. İçinde petek de var. Ve bir tane siyah turp. Siyah turpu. Şimdi alt kuyruğunu böyle kestim. Fakat delik yapmadım. Üstüne de böyle kestim ve içini oydum. Şimdi turpumu böyle yerleştiriyorum bardağın üzerine. Ve kesmiş olduğum bu içinden çıkarttığım parça. Bu da kuyruk kısmı. Siyah turp. Bu sadece siyah turpla olan bir şey. Ve bu da üzerinin kapağı. Şimdi ben bu üzerinin kapağını ve kuyruğunu tekrar toprağa diktiğiniz zaman bu tekrar yeşerip yani bir saksıda bile tekrar turp oluşabiliyor. Şimdi turpumu bu şekilde kuyruğunu kestim. İçini de güzelce oydum. Fakat gördüğünüz gibi altını tam delmedim. Yani altında bir tabaka bıraktım. Bu kaşığı veya çatalı koymamdaki sebep bu süzüldükten sonra bu gayet küçülebiliyor. Yani küçüldüğü zaman da bu turp bardağın içine düşüyor. Benim de küçük bir bardağım olmadığı için, ama sizde varsa hani turp böyle tam bardağa tam gelecek şekilde böyle yapabilirsiniz. Şimdi böyle kestim. Daha sonra işte buna üstünü açmış olduğum oyu, yani turpun içini yaklaşık ölçü kullanabilirsiniz. Ben 3 kaşık kadar, alabildiği kadar balla dolduruyorum. Ve üzerini de gördüğünüz gibi işte bu kapakla kapatıyorum. Şimdi bunu akşamdan yapıyorum sabaha kadar. Şimdi size yapılmış halde olan bir tane göstereyim. Bunu dün akşam yapmıştım. Ve gördüğünüz gibi gerçekten oldukça küçüldü. İçindeki bal süzülmüş halde. Ve bu kaşık olmasaydı bu turp bardağın içine düşmüştü. Şu anda bu turp oldukça küçüldü, yani anlatamayacağım kadar. Ve öbürkünden biraz daha büyük bir turptu. Ve unutmayın, bu sadece siyah turpla. Ve bu turptan elde ettiğim turpun suyuyla birlikte bu kadar su çıktı. Yani bu balla birlikte çözülmüş halde bu kadar su çıktı.
Şimdi bunu içebilirsiniz. Büyüklerde yani bunu olduğu gibi içebilirsiniz ama çocuklarda bunu 3 kaşık 2 kaşık yani aralıklarla içirebilirsiniz. Bu işlemi 3 gün yapmanız gerekiyor. 3 gün sonra öksürükten tamamen kurtulacaksınız arkadaşlar. Şimdi bu benim kanalımda sizlere doğal beslenme ve doğal yöntemlerle sağlıklı yaşam hakkında eskiler atalarımızın kullanmış olduğu doğal tıp olarak size birçok kanallar yayınlamayı düşünüyorum. O yüzden bu kanalların devamını istiyorsanız lütfen tıklamayı unutmayınız. Çok teşekkür ederim bana bu şansı verdiğiniz için. Hepinizi seviyorum. İyi günler.